Мин Кириллин Антоммун, Маалыкай орто оскуолатын төрдүс кылааһыгар үөрэнэбин. Мин бүгүн эһиэхэ Варвара Потапова хоһоонун этэбин. Үрүҥүм үчүгэй даҕаны, үрүҥ өҥү таптыыбын, үрүҥ өҥү өрүү көрдүүбүн, үрүҥ өҥтөн үөрэбин. Үүт үрүҥ, хаар үрүҥ, үрүҥ санаа, үрүҥ түүн, Үтүөҕэ сирдииллэр, үрдүккэ көтүтэллэр, үрүҥ баарыһа туналыйар, үргүк баҕам хараабыгар. Хоту, тус хоту, санаам хоту мин көтөбүн, ырыа тылынан ыраах ыҥыра хоту көһөбүн. Тап-тап табакаам, айааһыам эһигин, көөтөр иннигин, тунал туундаран, дьүкээбил кургунан дьиримнээхтииргин, дьиктиргээхтиибин, умсугуйабын, уһуктабын, баҕарыҥ миэхэ алгыс кэриэтэ, ыраас халлааны, сыыдам айаны.